Pre početka klipa želim samo da kažem porodici Tapić da ukoliko oni žele da ovaj video bude uklonjen, učinit ću to bez ikakvog problema. Samo me kontaktirajte preko bilo koje društvene mreže. A sada da nastavimo sa klipom. I dalje sam zatečen. Ne mogu da poverujem da je prošlo godinu dana od kad smo ostali bez jedne osobe koja nam je unosila pozitivnu energiju u naše živote. Na veliku žalost, jedan mnogo dobar momak je napustio našu balkansku scenu pre tačno godinu dana. Preko nje sam i upoznao tu osobu. Reč je o Borisu Tapiću. Verujem da će se mnogi pitati koji nisu upućeni u situaciju šta mu je bilo, šta mu se desilo. Imao je tumor na stomaku, ali nisam siguran čega tačno. Znam samo da nije uspio da se, nažalost, izbori sa tim. Ovaj klip sam prvenstveno hteo da snimim radi sebe. Ne zanimaju me pregledi na ovom klipu, niti apsolutno bilo koja glupost za koju znam da će neko reći. Jednostavno imam potrebu da ispričam svoju priču koju sam proživio sa Borisom. Lajkovi, dislajkovi kao i monetizacija i ostale stvari bit će isključene. Razlozi su vrlo jasni. Još ću razmisliti da li ću ugasiti komentare. Ukoliko bude bilo suvišnih komentara na ovom klipu, i to ću isključiti. No, to je sad najmanje bitno. Ajde da pređemo na priču. Borisa sam upoznao kao i većinu mojih kolega virtuelno, tačnije preko društvenih mreža. Uživo smo se zapravo prvi put upoznali na prvom Balkan Tube Festu. Sa njim sam stupio u kontakt baš kao što smo ga nažalost i završili sa diskusijom o tehnologiji na Fejsu. Volili smo oboje da pričamo o teh stvarima, o YouTube-u, o hrani i o još mnogo drugih tema. Hvalili bi se jedan drugom kada bi u naš dom unijeli neki komad nove tehnologije. Zamišljali svoje PC buildove i maštali o tome da jednog dana imamo te kompove. Vodili smo diskusije non stop o nekim novim komadima tehnologije koji su izlazili na tržište. Razgovarali smo također o YouTube-u mnogo, o opremi koju bi voleli da posjedujemo, o ljudima na našoj sceni, o publici, temama naših kanala, ciljevima u ovom hobiju i tako dalje. Nebrojan broj puta mi je pomagao oko izbora tek stvari. Otkrio mi je čari ove balkanske YouTube scene, imao je najbolju nameru da me upozna sa svim kolegama koje on poznavao. Ulivao mi je mnogo pozitivne energije i smeha u život. Da nije bilo njega, sumnjam da bi iskreno nastavio sa ovim bavljanjem YouTube-a. On je jedan od ljudi koji me iskreno i motivisao da ostanem na YouTube-u, a zbog njega sam sada to i definitivno rešio. Jednostavno ne želim da ga izneverim. Da nije bilo njega, definitivno ne bih upoznao Fićka, Čea, Đuđu i druge ljude sa kojima mi je neizmjerno drago da provodim vreme. I youtuberi su ljudi. Sjećam se da mi je pričao o tome koliko jedva čeka da izađe iz bolnice i da počne da snima za YouTube. Hteo je da od svoje sobe napravi studio. Hteo je da snima videe vezane za hranu kao i za tehnologiju i gaming. Bio je strastveni zaljubljenik u fotografiju, folklor i YouTube. To je njega činilo srećnom osobom. Mnogo mlad momak, pun pozitivne energije, entuzijazma, odlučan u svojim postupcima, perspektivan, širokog osmeha. On je lik koga nisam poznavao dugo, svega 2-3 godine, ali za to vreme sam shvatio da je jedan od onih prijatelja koje trebaš da čuvaš kraj sebe. Meni ne treba puno vremena da shvatim ko je kakva osoba. Boris je definitivno bio ona dobra osoba.
Krivo mi je što ga više nema. Imali smo obojica ekstra planove za buduću saradnju, no to ostavljam privatno. Boki se lavovski borio sa svojom bolešću, ali na veliku žalost nije uspio da izdrži svih 90 minuta svoje utakmice. Ponavljam, i dalje ne mogu da verujem da nas je napustio. Jedino što mogu da verujem da ćemo se tamo negde ponovo sresti. O Bokiju samo reči hvale. Počeo je miru, bori se i hvala ti za sve što si učinio za mene.